Taneuk peugah pengkhianat uroe nyoe bansa Aceh uroe nyoe dalam geunaréh peujuangan Wali Hasan Muhammad di Tiro karab 70% le nyang ka pengkhianat. Su Wali na neudom neudeungoe bak reukaman. Awak nyoe nyang ka kuba keunoe ka tapeusikula, ka tapeucara, tapi jitem khianat geukheun droe keu Wali. Mantong na, maka jipeulajari deungon bahasa Wali dan beuseuring neubaca khutbah Wali watée na di Nigeria, nyang hana salah lôn. Nyan ban ceuramah gobnyan khutbah Jumat. Nyan kheueh generasi geutanyoe akan taturusi, cicilan geutanyoe tapeulajari geunaréh gobnyan. Bék neugeusé sagai. Nyan kheueh nyan, bék neuseutôt ureuëng. Neuseutôt ureuëng hana ibi saboh keumeunangan keupada tanyoe, hanya janji sagai. Uroe nyoe umpang breueh ka itheun dum. Neubi sumbangan BO keu Aceh Merdeka. Óh dudoe dimeunangkan teumpat mandum ka dibungkôh nyan beurangkat. Bloe tanoh pulang puléh nito. Nyoe kheueh nyoe nyang harôh generasi. Bila memang neutem beujuang, neutanom darah galéh putéh dalam dada, neu insya Allah deungon hak neubantu, deungon harta neubantu ngon su, hak deungon su, deungon até neumeulakée, neuleueng jaroe bak Allah. Hana nyang jih, hana nyang keukai donya nyoe, beurangkapeue jeuet ipeugét. Beuraya that ranté bui jeuet bak takue jih, keubai peugah jeuet. Tapi watée saát hak ureuëng sufi geupeugah, maté geupeugah nyan trok ajai. Hana istilah muzarat. Jeuet haleue bui, jeuet pajoh bui sigoe troe geupeugah ka hanyut laôt. Jeuet pajoh bui sigoe troe, hana lom patéh nyan. Han jeuet tapatéh lé geutanyoe ureuëng sufi, meunyoe geutanyoe taikot jalan geunaréh sufi. Maka jih geutanyoe uroe nyoe ka le meulawok-lawok. Keuhidupan bansa Aceh uroe nyoe kon lé bak jaroe gob, bak jaroe droe keu maséng-maséng. Na keuseumpatan bansa Aceh na rincong sikrek, ngon rincong nyan ci pabéh musoh lagée padum droe ureuëng. Peue jak peugah bloe budi keunoe? Peue jak peugah bloe bom peuledak keunoe geudeh? Peue jak peugah teuken ni, teuken nyoe, teuken jih? Hana. Hana peunawa bak musoh geupeugah. Kiban cit hanya Allah lam pertolongan keupada geutanyoe. Dong daripada bak wa qul jaa wa zahaqal batil inna batila kana zahuqa. Nyang keuh nyan jalan keuluar. Meunyoe nyan hana patéh lé, berarti hana lé seunjata laén. Ka abéh nyan, sedangkan nyan seunjata mukmin, ureuëng mukmin geupeugah jimeusu dalam Ka'bah Baitullah, bui dua, seudut keudua meusu watée lahé droe Rasulullah, turoh peutong-peutong. Tho mantong. Maté apui-apui, baik. Tapi geutanyoe bansa Aceh ka tuwoe generasi hana tatuho lé rot peungaréh peujuangan. Teuh han tuho lé peungaréh peujuangan. Watée neupajoh makanan, ka le dum buet nyang meusasét-sasét. Ka le ata Cina peugét, le ata Jepang peugét. Na neuteupeue peue meungandong di dalam nyan? Maka jih uroe nyoe nyang peugah peunjagaan itu peugah pakon jeuet hék that peubuet aneuëk, pakon tanyoe até buak that han le hana tuwoe. Nyan kheueh nyan makanan. Toh nyak sara dong, pajoh bu sara plueng. Magam lagée haba nyan. Nyang kheueh nyoe kheueh nyang generasi nyang akan teujadi, akan ukeue peue nyang harôh tapeugét di geutanyoe. Ureuëng hana susoe droe deh. Nyoe kheueh nyoe jalan nyang harôh kita tempuh, apa yang harus kita lakukan di Aceh. Droe teugeroe deh, meunyoe talaku, siat. Man neupeugah ureuëng luwa, jai that ureuëng luwa na nyang ikhlas deungon kareuna Allah geupeujuang Aceh nyoe bék na meubalot-balot, meupisah ngon NKRI, bék meuteuliek. Treb that ka geupeutheun. Bila hana geupeutheun lé ureuëng luwa nanggroe nyan, hana ANLF, hana data nanggroe geutanyoe dalam PBB. Tapi syukur alhamdulillah uroe nyoe mantong na tho tem peureumeung tho mantong. Nyang na tem peureumeung deungon geunaréh nyan nyang gohlom na nyang meukhianat keupada droe Wali Hasan Muhammad di Tiro. Maka jih, nyang meukhianat neubi keu Allah beuanco bufak liak. Tho mantong ya Allah, nyang meuhayeue jih tho mantong jih ya Allah. Neubi ya Allah beuanco bufak liak, beuipot moto, beuitak geulanteue, beumeurana, beumeurek-rek keudeh. Nyan kheueh meunan nyang geutanyoe keutujuan nyang harôh keukoh nyang pada dalam dada. Nyan harôh tujuan nyang tamat lé geutanyoe. Peugah beulagée buet, peubuet lagée na. Beusapeue kheun, beusaban haba, beusaban tujuan. Nyoe akan trok watée nyan. Óh noe mantong lôn meukalam, mungken leubeh dan kureueng, pat nyang hana muphom jeuet neuteumanyong, insya Allah akan lôn sambong. Jeuet meunan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.